Tes. Horas madihita saluhutna. Adorak sota buka perminggota di manugot niarion. Jumulo mahita martang yang nahohom di bagasar rohat tabi martang yang mahita. Amin. Kuria na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus, mangasahon asi dohot holong ni Tuhata, kupasahat hami mahata horas-horas tuhamu saluhutna, horas madihamu saluhut ruas ni huria di bagasan minggu sadarion. Horas manang dihamu parhalado nami, di pasu-pasu Tuhata manang hamu. Sadarion, patut dohita madok mauliate tu debata di sudi pangaramotion, dohot pasu-pasu naung tapar saulihon sahatu tukion dohonot tama puji ma Jehovah ale tordiku jala unang tung halupahon denggan libasana sudena nang pe mangarupi hasusan hita diobas na parpudion sialani pandemi COVID-10 sian na say toktong dope mabahesi pata ganggu rohata alai saluhut na dohita makilalahod dengan bahasa ni debata. Di paluas dohita marlas ni roha. Jala mangulupon pesta gotilon. Dohot ulang tahun na pa 15 tahun huriata sadarion. Tahatidak kodo ala pangarupion na doi tuhita saluhut na. Naing ma uhir di bagasan rohata. Ibana do nasumarihon. Mamasumasu aka ulaota. Ibana do mual ni sudi akan adenggan jala hati dakonota do namar haroroan sen ibana do saluhutna Mauliate marohanami diho ale Tuhan namanupahi sudi gulunami dohot ulaw nami. Hatani parpesalmen di buku nabadiai puji hamuma ibana ala haguguonna akan sumurungi. Puji hamu ma ibana hobbar tuhina gudang ni hati bulonna. Puji hamu ma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamu ma ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu ma ibana mardongan tali sajak dohot panortoron na marliat. Puji hamu ma ibana mardongan hasapi dohot tulila. Atong di bagasan las ni rohata tapuji ma debata manortor mahita di inganat tabi rimma hita jongjong.
Burian itu hatta nunga martanangi debata dipuji-pujian dohot tang yakta. Sai saut ma dipatulus tu hatta asini rohana. Nuaing pe asa marmula do nauli marmula lau gabi. Di pesta gotilo dohot ulang tahun sadarion. Pukau tama ulau nauli dohot nadinggat di parsaurata rap dohot tu hatta. Alani ita sobba ma debata marhite na marede hita sobba ma Jahoba. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di perbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ale debata asi ni roham di parsitongan ni joromi sumat tu goarmu do baritam ale debata rodi ujung ni tanoon gok hati gorad do siamumi tibul do Jahoba jala pujion situtu di bagasan huta ni debatata di atas dolok habadiaon nai. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung. Mauliate ma rohana mituho ala dijuho hami tu pakirimod di hanguluat saling nilelengna. Selehoma todim tu rohanami. Asa margugu hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami akana di banwagi jangi. Parguguy mahami manaluhos saluhut nanaing mangabat hami tu hasonangan. Say pagad dahapor siaon pakirimod dohot pamopopon ni rohanami. Asamo nang hami rodi ujungna lahu majalo tupali hami di jolom. Ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Kudul mahamu saluhutna. Marede hita bukwede 373.
tatangihom ma patik di minggu pasapululahon dong Trinitatis Sadarion imana tersurat di buku 5 Musa biddu onom ayat 4 5 dohot onom songonon ma patikna tangihon ma ale Israel anggo Jahuba debatatai Jahuba sasada sado jala ikon haholongamu Jahuba debatam sian nasa roham dohot sian nasa ati-atem dohot sian nasa gugum jala ikon para ati-ate honommu luhut hataon akan hutonahot tuho sadarion ido sahatna atong rap mangidugu mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi amin. Marede hita buku ede 227. Dosata tua dupani debata martang yang mahita ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargugu nasohatu dosan sitopa nasana adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tujulom manopoti dosa nami aka nahu ulahami marhite sian pangalasion nami di patikmu ima marhite sia tubuh-tubuh ni rohanami natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani asima roham di hami ali debata nami pardengkan bahasa jala para si roha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluhutna jala suruh matod di perbadia turohan nami be asa terbahek kami mangului ho di bagasa katigoran dohot habadiaun lebih sahat hami Tuhan uluan nasora sudah na pinar bagabagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata para siroha jala pardinggan basa do Jahoba lebat tarimas jala para siroha godang dang dibahe tuhita khobar tua kadusata jala dang dibaloso tuhita khobar tua kahajahatota songona sini rohani mama mida aka anakna asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana hasangapon ma di debata na digijang amin. Kudul mahamu.
Marede hita bukede nomor 202. Hatani debata trupuk epistel di minggu sadarion imana tersurat di buku Ester biddo sia ayat 15 rodi 10 sia tajahama marsika sorin nang di hari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Jahudi aka na di Susan jala dibunui di Susan tolu ratus halak malaidang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Jahudi akana diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosan nasidai gabe marhasonangan maradopon musunai sidai jala dibunui halak namak gagigihon nasida di 75.000 halak alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Iman namasa di hari 10 bulan Adar gabi marhasonangan nasida di hari 14 bulani gabi dibahen nasida mai hari panggalangan dohot lasni roha alai anggo halak Jahudi akana susan marpungu di hari 10 dohot 14 dalam marhasonangan di hari 15 bulani jala dibahen mai hari panggalangan dohot lasni roha. Dibaheni anggo halak Jahudi akan namaringat dia kahuta pagaran hari 14 bulan Adar dibahen nasida hari lasni roha panggalangan dohot hari raya laos masih piringan nasida di si ganuptu ale-alena ido sahatna mertua do natumangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Marede hita buku ede 164.
Songona hina tidak koni dong atas saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba ido ama pergugo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tunubuhon ni si Maria na gabe-gabea siato di perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau nabirnit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuban watoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu na sohatu dosani disima ibana pemulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohok dihasisani dosa dohok dihatai namadok mulak mangulu dosogo dang ni halak naung mate dohok dihanguluan nasora suda. Amin. Kudul mahita ede puji-pujian kor amani huriata. Lagi
Sai tiok mata ngaki Tuhan, asa mango luar Tuhan, di dalam nanti gori. Unang tari kona wale Tuhanku, saya simi memandong dia, saya tangan mi menjaga mantua maaf. Kabigi matik ting ni huriata laos dudu tian non tu kata sambutan sian panitia. Shalom. Tabegema tikting ni huriata HKBP Serang Resort Serang Minggu tanggal 3 Oktober 2020 sada. Naso hujahami sia joloon tajahama di rohat tabe. Na parjolo goar ni minggu pasapulualuhon dung Trinitatis manang hasitulu sadaon ni debata. Topik haluaon sian debata keselamatan dari Tuhan. Na patuluhon pesta gotilon dohot hari ulang tahun pauno 55 HKBP Serang. Di minggu sadarion tanggal 3 Oktober 2020 sada saudo patupauta pesta gotilon dohot hari ulang tahun pauno 55 nah inobasan ni panitia sian sektor 2 Karamatuatu dohot sektor 10 sada Sankiu. Rap tatangnya koma jala masih tu paham mahita di pesta lasni roha na pinatupani huriata. Duksipul tiktingon begiota do panorangion sian panitia pesta gotilon dohot hari ulang tahun pauno 55 tahun. Palimahon sakramen padidion nabadia. Di minggu naro tanggal 10 Oktober 2020 sada patok paun ni huriata do sakramen padidion nabadia tuak kadak danak manang poso-poso. Alani pinabotohon tusude na toras niak kadak danak nanaing terdidi. Asaro madhoti perguruan di hari Jumat tanggal 8 Oktober 2020 sada masuk pukul 15.00 WIB manang jam 3 botari di Garejaon.
Laos di jaloma surat pengantar sianaka situa sektor tabe. Pasapuluh sadahon pertemuan parguru malua khusus na dewasa. Hari Minggu tanggal 10 Oktober 2021 di Patupado pertemuan parguru malua khusus manang na dewasa dung jolo madhoti permingguon bodari pukul 10.00 WIB. Pinangido tu sude naung madaftar asareta madhoti pertemuani. Pasapuluduahon pertangyangan sektor. Di hari Kamis tanggal 7 Oktober 2021 pukul 10.30 WIB tatap muka di gereja sektor Sada Serang, sektor 2 Kramatwatu, sektor 3 Pandeglang, sektor 4 Cinanggung, sektor 5 Bumiagung, sektor 10 Pipitan. Parhobas Amang Padita TM Simorakir agenda amak situa ha Lubabatu. Ruas Nataba mamuka mingguon masuk gabe ruas ni Huriat Tama keluarga Hotnar Roy Sihobing inatai Erlina Borumanulang dohot dua halak ianakon Ray Max Weber dan Yeheskiel Marito Sihobing. Pida sian HKBP Sibuluan, Resort Sibuluan, Distrik Tolu Hubang, alamat sektor 2 Kramatwatu. Keluarga Mustari Simanulang inatai Esron Maida Boru Siaturi, dohot sahalak ianakon, Tulus Dani Alves Simanulang, Pida sian HKBP Simanulang Matiti, Resort Simanulang, Distrik Tolu Hubang, alamat sektor 10 Tolu Pakupatan. Di pasu-pasu tuhatama parsauran dohot nasida gabe lasni roha di Huriau. Tikting naing marbagas, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma anak dohot boru ni Huriata. Pangoli Adrian Julius Robinson Sihombing ST, anak niamata Usman Sihombing, tubuni inata Bumbunan Elizabeth Boru Sihaan, alamat Komplek Poris TVRI Blok D Tolu nomor Tolu Pondok Melati Jatirahayu Pondok Gede. Ruas ni HKBP Pondok Gede, Resort Pondok Gede, Distrik Sapulusia Bekasi. Dohot Orwana Ledia Lucy Krista Boru Simajutak, Boru Niamata Situa Saidi Simajutak, Tubuni Inata Titi Marni Boru Hutagalung. Alamat Jalan Eka Ujaya Opat nomor 30, Komplek Tomon sektor 2 Kramatwatu. Ruas ni HKBP Serang, Resort Serang, Distrik 21 Banten. Pamasuk-masuon perbagason di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2021 masuk jam 08.00 WIB di gereja HKBP Pondok Gede, Resort Pondok Gede, Distrik Sapulusia Bekasi. Sai di patulus tuhatama sakap nasida dinalaho marbagasi. Namoding na di hari Senin tanggal 27 September 2021 nunga jumulo moding salak ama Ima Fraiser Alnikus Sinaga Nahinan tutup umur 33 tahun 8 bulan. Hinabaluhon ni inata Sinta Boru Silaban
Sian Huta Perum BCP 2 Blok E 20 Sada nomor 50 Sada sektor 10 Bumi Ciruas. Acara penguburan di Patupa di Bonapasugit, nahinobasan ni Huria HKBP si Gordang Resort Onardunggu Distrik Pitu Samosir. Tuhan tama na mga puli sudi keluarga tininggalhon ni naung jumolo modingi. Titing tabahan na moding na di hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2020 sada nunga jumolo modding sahalak dagdanak ima Gabriela Meyana Nainggolan Nahinan, tutup umur 12 tahun 5 bulan. Tinilahahon ni Amata Jurianto Nainggolan inatai Sanni Boru Siagian Sian Huta sektor Tolu Pandeglang. Acara penguburan di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2020 sada di pemakaman Sayer Serang. Tuhan tama na mga puli sudi keluarga tininggalhon ni naung jumolo modingi. Tikting parhepengon ni Huria boy mata jahabe di tikting nasahat tuhita songonima tikting ni Huriata pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songo menima tikting pakubasion, dohot parhepengon di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu Tuhan tamai, bain sangap di guarna, jala makoron uli dohot lasni roha di Huriana. Amin. Upasatami matiki tu ketua panitia ni pesta gotilon dohot ulang tahun pauno 55 Huriata. Salum. Horas ma dihita saluhutna. Tapuji ma tuhatta. Tunga sini rohana do totong. Sahat tu sadarion boy totok kita di bagasan hahai pason. Totong dilihat kita gejang ni umur. Perjuluma siak kami panitia pesta gotilon. Huria HKPB Serang dohot hari ulang tahun Huria HKBP Serang pauno 5 maddokon molate ma di haroromuna amang pandita pareses distrik 20 Sada Banten apala rodo hamu amang di pestata sadarion molate ma siap kami panitia di basa matu amu amang suak songoni molate ma dohonon nami tong tuhamu amang pandita resort HKBP Serang dimasukkan muna salilingon do paniturom muna tuhami panitia diak kasude rapota salilingon suak songoni disude pandita Huria HKBP Serang toktong dohami madok moliate tuhamu amang tarlumowi dihamu sude parhalado nami parhalado ni Huria HKBP Serang mulati godang ma di pasahat hami sian hami panitia madok mulati godang ma tuhamu amang disude akka masukam muna disude akka nadinggan ni muna gabe boy hita sahat tu sadareo di bagasan lasni roha suak soni dihamu sude ruas
HKBP Serang, sian hami panitia totong do madok muliati gudang, di partisipasi muna, alana molo olak kami do amang inang mangulahonon, dak tolak nami amang, alana ulahono pesta tahun, pesta tarusudeon, pesta ni huriatta. Jadi di partisipasi muna sa lilingot tuhami, diliak kamu do rohamuna mangurupi hami, di hami panitia, madok mulati gudang mahami tuhamu, suak soni napau sebulung ni huriatta, madok melati tuk kami tuhamu. Suak sonian not udangan nami, sian Huria HKBP Maranata, Huria HKBP Cikande, suak soni sian gereja GKPS, manang udangan sian asing muse, ba madok melati godang mahami, sian panitia madok tuhamu. Memang sebetulnya nian pesta tahun naikot do benota di tanggal 10 September bulan na lalu. Alay, diari sadari omma ari nadenggan nani pasaha ni tuhatta dihita. Jala di sadari omma taulaho pestatay. Sainggia manno pestatay bui merdala do denggan. Jadi dihita amang inang duk salpu annon kebaktianon turum mahita tulantesada las disiman non kita ulahu pesta tero dengan. Jadi saya dipasu-pasu tu hatta manu pesta tai sian na mulai saat tu na maujungi. Siak kami panitia molo tu ngadong nang orang lubi siak kami panitia. Mari suruh pak kita amangina ala pesta tado. Bama asaboy dengan no pestaon boy sesuai do target ni huriatta na boy tapatupa. So ni majo na buhay pasat hami siyan hami panitia pesta gotilon dohot hari ulang tahun HKBP Huria Serang ke paonop limahon. Tuhan memberkati pos rohanami naikot do dengan pesta tomerdalan. Salam. Tauduti matu kor hatopan ni huriata HKBP Serang pinasaha matu inang na manguluhon. Saluhut mahita rim jala teks ni korta adong di halaman perpudi di bagian harotas acarata. Kota
Marso marsaur hita marhite hatani debata evangelium sadarion marede hita 450 mamukaya sada los isomata pasahat pilihan sada A sada B dohot napadua hon tuhatopan marede mahita. Musik.
hati do kira muna bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas maita saluhutna. Horas. Shalom. Saya gurang sadarion di gereja lah suara nautik. Tapi mau di pasar 20 halak 20 suarana. Selamat pesta gotilon madihita sadarion. Iya. Barita nauli di minggu ta sadarion imana tersurat di buku Heber. Heber bindu 2 ayat sada rodi ayat 4. Tajahama marsika surin. Heber 2 ayat sada rodi ayat 4. Sonom ma di dua disi. Dibaheni naing mamuba gomosta maniob hata naung tabigi unang tung di bawor hita. Ai gari hata na binatahon ni akka suru-suruani gari hoto jalan asa pamalausion dohot hatoison mangalap pamaloson na hokbar. Tagamon ma adong dapod hapurusata molo tatuison haluaon nasay gudangi ola do tuhani makatahotsa dimulanai jalan momos di pasahat akan nambigisa tuhita. Ai dohot do debata maka tindakon marhide-hide akatada dohot halangan dohot ragam ni pambahenan hagugoon nang marhide-hide to ni perbadia nan nagihon ni naguru lomo ni rohana. Idos hana amuna nahu haholongi di bagasan Kristus Yesus Tuhata di bagasan turpuhon di paingon kita muse diuji do hapor siotai marhite sejarah panindangion akan perjului molo tajah di bibeli songo dia do reaksinya ke jolma menanggapi hatari di bata bado reaksi ni jolma membigi aka hatari panurirang aka apostel dor aka tuan-tuan pandita na perjuli sahat tu sadarion gariada tahe aka suru-suruani pe na jolo dohot do paingoton aka na porsia dohot na so porsia do pe tuha gogoon ni debata alai maul do di hapor si jolma moloholan di hata moldo ikon action do ikon marhite-hite fakta do realitas apalagi di zaman nama jusunario naka teknologi on record do di son realitas ilmiah jalaboy dikaji marhite-hite ilmu pengetahuan manak so dia pe situasinya harus nyata alai nak pe nyata di tong-tong ni ngolut ta siga nupari taber akan nama saon tong do hita maul porsea maul terjadi tsunami tiki di Aceh tahun 2004 tak salah itu ahama di lokalaki on peristiwa alam terjadi goncangan di bumi laut dan macam sebagainya maka terjadi tsunami dan sebagainya mau terjadi goncangan bahasa orang di Aceh bahasa di sandok bumion alai mau di hapor siai pa buai narosin di bata singot-singot nesen di bata alana hamu dan dijakon hamu do pe Kristus di tongah-tongah liwat munaon molo bahat do pe keluat manang daerah provinsi kabupaten kota Madedang manjalo hatu Kristen si jongjong ka bagas joro agak mau do majui mau di aledak tahap persiai aka hata panorirang ala apalagi hata Tuhan Yesus Tuhan Yesus cuma mas mandok tu hita masih hawologan tapi belum jadi
belum sudah di mentah do holong itu iko marhite-hite pambahenan do marhite-hite berbalas-balasan teken gip tapake do istilai alani do maul hita mangatusi lo moni rohani di bata di bagasan dunia modernon martimbakon najolo molo najolo kapanurangi patar-patar do didok songon dia pangiduan di bata songon dia tonani di bata ikut siulah honon muna ikan uluan muna kadi patu ale mauldo hati hai halak mangului ala memang media lau pasahat toni tua kana humaliang oti dobe sian pamangan tu pamangan dobe dangarung dobe marhite surat kabar marhite telepon marhite handphone apalagi WhatsApp do dia dangarong alai malu taruk maju be negara lah maju tok no maul dibuka mer live streaming ruas nihurian jumlahnya 1000 rumah tangga alai malu apa gereja kosong live streaming di baen teki PPKM alai malu bereng di YouTube mana live streaming ini tidak menonton. Berarti 1000 kakak namar minggu nonton langsung membiga jam itu nomor minggu hati-hati jabu nabi orang 276 ale nggak canggih teknologi nggak maju ale maul do kita menjakoni molo di bagasan haporsion dot lo menirohan di bata ale molo di bagasan lo menirohat ta hagiut di dagikta kebutuhan ta sehari-hari terus deh kita menonton bahkan mar game-game kita lau papuas sona di rohata pikirat teh lu terus mar game 2 jam 3 jam ndak dana di jabu terus do ale mau diajak mau nonton live streaming di jabu maul do maul itu dia juga ini lagi main nonton game itu anak muda itu 3 orang main handphone terus nggak dengar dia masih bilang yang itu. Jadi lawa memakai situasi untuk kita diajak asal lebih jenius kita menanggapi akan persoalan ngoluta tanpa harus meninggalkan hapersyotei godak pesonari agama bahat pe akan sekte-sekte on dijadikan virus gabi menular dotong tuaka sekte-sekte namangihut gabi tubuh akan persaingan bayang kau saja mah dia nggak persaingan do agama Kristenon di nadeba di negara ton adung penistaan agama adung parwarwahonon adung masih siah karena Abdul Somad wayawalon ya macam nabi desudi maguna nih sebagian laki repot untuk apa kita repot Tuhan ini kan tidak udah dison diturpukon pamaloson molo ditosok kamu akan adenggan naung pinasahan nya kana posokina jolo jalomuna do balosna sudia kana taula nadenggan doh naroa dibereng di batadui sugut badan daw nahombar tua kapangalahot teh. Ini turpuk ini sebenarnya sangat intens. Tuhalak na porsea, pabua saluhut na adong dibanai, itu bukan karena kekuatannya. Molo terjadi dan suhu panas di daerah Bantenon, suhu panas itu 45 derajat Celcius siang-siang. Malam-malam cukup 43 derajat Celcius. Bagaimana? Tadok mai peristiwa alam terjadi ini naik ini begini mai meteorologi geofisika apa semua macam semuanya. Sudah kan nasihat di Batado silelehon di Batado sudah. Kita kadang HKBP. Ale persian do pe hita di jamita non HKBP. Kita HKBP. Ale olo do pe ke ruas tahun lau tu gereja ni akka karismatik.
Ab tabu di sibar minggu nina. Musik na jingar seni. Drum na jingar seni drum kutopang. Nah kini kan kita disuruh somba ma jauh bosan manotor ma kita. Ina panita tanah manotor sama somba jauh baginya. Alita somba ma jauh. Mulu halak somba jauh tung terus song dua kita. Kita dah nak kira ragu-ragu. Di bereng dongan nah akhirnya karismati kita on. Mulu notor sono nda. Malu dia. Bagi Tuhan tidak ada yang perlu dipermalukan. Neng motor yang songon di gereja tidak masalah. Neng songon pehamu nggak masalah. Erohat tai do. Tuhan nguluan. Dan tor tai. Dan gogoni suara tamaren de daun. Dan gogoni musik tai. Mangolu pe musik. Ala mangolu dah porsi ni jolma. Mangolu pe huria na HKBP ala porsedo pe ruasna roh pasu-pasu sian HKBP marhiti akan poso jamitana. Amin. Kita harus yakin. Harus yakin tu akan ta porsedo. Buasa halakan boy. Kalau Bapak, menurut Bapak agama mana yang paling baik di Indonesia ini? Yang bisa membawa Bapak kepada ketenangan bahkan ke surga. Ya kalau saya agama Islam Bapak. Yang terbaik katanya. Bapak apa? Ya Kristen lah. Kau apa? Hindu lah, Buddha. Kalau gitu apa dipersoalkan lagi? Gak ada kan? Hak ajasi duit toh. Malah porsedo kita agama Kristen boy membuat kita tuha sonang tu nadumenggan tu masa depan ngoluta. Kenapa harus ragu kita? Malah porsedo agama silom boy membawa ke tuha sonago silom masuk silom aja kenapa rupanya? Ini kan masalah hak dan kepercayaan. Tuhan ini pesoni dulu najolu tu ke bangsa Israel kan? Udah Jehovah di Batam ni betadang jadi marakup benom. Kalau di mana marakup urusannya itu. Maraku di gereja KBP udah di Batam. Dan jadi sirang angko so sinirang hamatina. Masih setengah mati aja udah sirang dia. Kan gitu. Dan jadi sirang angko so sinirang hamatian katanya. Naulu doho. Naulu. Besok jangankan mati masih setengah mati aja udah cerai. Makan tak makan saja sudah cerai. Udah ribut. Itu haporsiaun. Ala taporhosiai do. Boru-boru na dilen di bata tu hita ke dengan saripeta dan setuani. Anggo se simbolis do sudahlah. Pergi aja. Tahap porseo do huria HKBP narosia di bata. Besudi do halak mando anong gereja kote-kote di do mana setuani do gereja sudah mando setuani. Kalau setuani do ibana kenapa kita harus saling menista? Sama-sama dari Tuhan ya gereja kita ini. Siapa Tuhan klien rupanya? Ustaz kan itu ya Tuhan Allah. Siapa Tuhan yang kalian pendeta? Tuhan juga sama. Di mana tinggal Tuhan kalian rupanya sekarang? Di sorga lah kalian. Tuhan kita di mana? Di sorga juga sama. Tetangganya kita ngapain kita ribut-ribut? Ali songoni ma pangalahoni jolma na somar Tuhan. Dia selalu mempersoalkan Tuhan orang. Itu ciri-cirinya harap na somar Tuhan. Nah sudah kepersian, nah Tuhan orang dipersoalkannya, agama orang dipersoalkannya, rumah tangga orang dipersoalkannya, rumah tangga tetangganya dipersoalkannya, rumah tangga sendiri tak dipersoalkannya. Macai drastis do, mau ruak karena porsiai di toko-toko ni portibion, marhiti aka janji-janji, harapan-harapan. Majojo tu doh hitam mamben harapan tu seseorang tu halak tu ruas ni huria tu dia sudah maritiaka kegiatan-kegiatan. Gabi dianggap mah huria HKBP dangbe haba orang ni pasu-pasu. Ala terus dibebani dengan kegiatan-kegiatan. Imah atani halak. Ale mulau mandok huria na mangolu ima huria na seterus patu pahon akka diakoni kegiatan
aka ulam parasini rohaon, termasuk pesta Gotilon. Ini dipesankan ini dalam perjanjian lama. Di pada Nairobi di waktu bangsa Israel. Ala nang malua doha musa parahau banu Mesir. Malua musa parsahiton. Malua hamusian biar dapat muna ke karejo dengan boy do hamu hipas mangula ulan muna. Adong do hasil ni tiga muna. Hasil ni porlak muna panen muna. Hasil ni proyek muna. Mangolu hamu do akai anak komuna sudi. Do pilihan si pasaton muna tuau. Nang di jalo hamu pasu-pasu sindibat salelo. Di si pasaton muna. Bau dang arong emekku. Dang marhau mau sono di dok di panditai na tersurat di pada Nairobi. Au pegawai negeri dua au. Haru di gotil hosen pegawai negeri. Hepeng do manang korup manang desude. Pokoknya sude akan tahalas sonon. Alan tanggap donon narosen di bata. Makanya kita kasih. Nanti saya tanya itu inang anaknya berapa? Anak saya 9 namang. 9 di Malak lagi 4 perempuan 9 nih banyak ya. Itu dari mana inang anak itu inang kok bisa banyak itu 9? Ane lihat Tuhan ini 2 mang. Nah di Palu met Tuhan itu jadi Tuhan ini manggil nih. Ya udah kasih aja sama Tuhan lah gitu. Dia mengaku dari Tuhan. Berarti dia mengaku berkat yang diterima dari Tuhan. Begitu ditagih uang Gotilon, haulon minimal 300.000. Sampai sekarang belum lunas dia, banyak lagi belum lunas itu. Paling yang lunas 60%, nanti emang ke situ sektor 6 sudi. Sektor 1 sampai 16. Belum lunas. Padahal dia diakui dari Tuhan. Nanti kalau Tuhan marah, stres dia. Makanya tumakon nak todokon dak si Tuhan ini jalohami. Jadi Tuhan enggak komplain. Mana hujalohami sen gogodami datang lagi Tuhan ini dah. Dia. Soalnya kami martang yang mangidu Tuhan ini. Bukti nak dong hujalohami kurang kepek nami. Ayo nang saya dok si Tuhan sudinna. Bagus lebih bagus begitu. Unang saya dok tiap Tuhan tadu tajalohama rarta pahi pasotta las dirohana tajalo si Tuhan ini alai dangarong. Tapasahat nanggotu huriana itu dang mandok asa tapasahat sudah tu huriaun narung dihitai dak pola nang hudok songon si Abraham Ishak Jakob kan itu anak Nabi dipilihon dang masutu dang pola pilih kamu gileng munai anggo ima borat tudo di zaman modernon anggo na julu dak pola mauli sonari ngamaul alania tak anggap dong ngolu ni hajol maon lebih berguna, lebih hebat. Sien ngolu ni namar Tuhanon. Aidang na diau sudah akan narikot di tanoon anggo manggo doha porsia ko mago do tondikbu. Gari ada dohot do di batama katindakon marhite katanda do halongangan do ragam pamahenan agogon. Kita belum percaya. Itu ayat 4. Ayat 4. Di paturun di batado marhite-hite ton di perbadia tuaka jolma nasinagihon di bata mar guru tulomono, artinya Roh Kudus pun dipakai Tuhan untuk menguatkan para hamba-hambanya bahkan gerejanya selalu bersaksi asa sude porsia adong do PHP hanguluan hasonangan namar huriot namar Tuhanon. Jadi orang mandele hamu tuakas nurus ni huria marhite ha porsian muna nak pe porsia hamu ngapiga tahun di HKBP tapi belum membuahkan hasil sampai sekarang. Jangan salahkan Tuhan. Esa guru lomon wani di batado mamiak ni tuaka jolma. Gari ada tadi di pihak di batado akka pasu-pasu na tuaka parjahati menguji. Asa di boto parjahati Pabua holong do rohani di bata tuaka jolmana tinopana. Jadi dak mardikan. Jadi di bata ada kolan mamalo sakka ulauta nasombar tulo berrohana. Hala di bata do solusi dalan haruar tuaka napina saatnya itu hita salilingon termasuk ma arta nadong dihita. Mula hudok arta no marga dihita datung na hebeng.
Datuk Kolon Hahi Pason do ke Pandaraman umarga do dihita hosa hanguluani. Maka na dipilih jolma do hanguluan sianak kana di Portivion aka arta naing magomos tatiop hata naung tabege sian debata aka hata nauli na denggan sianak kana torasta aka hata puda bahkan hata ni debata na tapiop gawi dalan hanguluat ta ima laho memperjuakkan mempertahankan maradopun aka isu-isu agama, isu-isu aporsion melalui YouTube juga banyak itu orang mempengaruhi. Alani kesaksian di sekolah karena kesaksian sekolah itu dihimpit begini, jadi para artis masuk Kristen masuk Islam. Alan begini-begini beribu-ribu orang jadi masuk Islam. Itu YouTube itu banyak itu apanya bohongnya. Dibayar mah judulnya baga-baga asal terbuka jolma. Abis dibuka dangi judulnya lari. Ini kan sekarang bisnis. Dipakai jolma dohama jonon bisnis lau mangaliluhon na porsiota. Aka khotbah-khotbah pendek juga. Sajian-sajian melalui berbagai macam multi agama. Mengganggu doha porsiota, membenlari do pikirata, gabi magor kana salilego na tabigi, nasian huriata, nasian debata. Luma bisa natorasta. Makanya anak-anak sekarang banyak lari. Lebih percaya dengan cakap orang lain daripada orang tuanya. Akibat-akibat itu. Tangi do sonara kaya anakon Tuhan maju non dang mariti media sosial pe mariti aka gadget smartphone dan bisari. Uporsian do peda dana sonarion. Tu aka ilmu nong masuk tu na daripada poda nasihat ni natorasna. Kita tidak menyayangkan kalau anak-anak kita itu jadi pindah ke agama lain. Allah kita sangat menyayangkan kalau mental anak-anak itu sudah tidak percaya lagi. Kalau agama bahkan orang tua tidak mampu merubah jalan pikiran mereka kepada yang benar. Sunari ala ilmu na timbo, pendidikan yang tinggi, mau merubah mindset ni jolma, tidak lagi menghargai orang tuanya. Ale maulate meri Tuhan HKBP dung menjujung baringin dan not bit Oktober 160 tahun. Mangulu dobe. Haporsion ni rumah tangga son hidup Martin Luther. Pendidikan rumah tangga. Jadi ido nasi nuat toni turpuhon tu hita. Asa boy dope hita pengalaman-pengalaman na jului, kejadian-kejadian na menimpa Republik tahun, baik G30 SPKI, gerakan 1 Oktober, baik kemerdekaan, baik perang, baik peristiwa Tanjung Priok, baik peristiwa lain-lain dan sebagainya. Tahaporsiai mai laho menggugah pabuah adong do sogut muse bainon dibata meletung tatowisson akahata nang tabigi sianaka naposen dibata. Jadi nakpe songonok kami dakuraju mihami songon jolma nabadia alaihu raju mihami dohami songon naposon dibata. Maka na berani hami mandok tuhamu mabode tuhamu udah tuisok kamu hata di bata nabi de gemuna urang tuisok kamu kapoda unang tuisok kamu na marhuriaon unang leas samu marhuria di HKBP ala songon no pe kadata lau pataputada ka pelayanan ala ingot tamu mah mangulu dupe di bata di tongon-tongon huria HKBP berarti tundu porbadia terbukti masa pandemi corona COVID-10 sia mardalan do pakkobeson di HKBP diurupi di Batado kita di sadarion di pesta gotilon sadarion di Pataru di Batado hita tu itu bagasoron taboto do duain pesta gotilon hamu amanginang ale rodo pe hita tu son lapatanna ngesiap pita manupahi pesta gotilonon dakula mariti lelang silua do kalanasing dohot dumuse marhite yes ni rohatta lopasa hatton di bata tangyakta saya menjadi maha HKBP Serangon gabi HKBP Sibuan pasu-pasu tua karuas ni huriata dak polekan muluk-muluk kita HKBP menjadi berkat bagi dunia walam boy pe HKBP Serangon amang pandita nami gabi berkaton
tuaka huruas ni huriana ringgas mar minggu ringgas manotu ulaon pergerejaan itu sayang nahita di Bantenon di Serangon melotik kita ikut tarida mahita gudang dan unang godak kita tadokon nabi tarida utik di pesta goti lomba tapa taridahon lasni rohatta babua mangulu pihak persiota tatiuk dobe akahata naung dihataun akana perjuli imagabi hapurusata isi do hapurusata makana didok dison Tuhanido haluaun dihita haluaun sendi batado nata jalur bangsa nguluta nakpe porsuk nakpe mangai hita nakpe masa ke pandemi do side alai mangulu do pita satu kion diurupe de bata amin mauleate meliho Tuhan asiroham akahata naung hinatahon ni akka panurirang akka naposom lumobi masyak kosa diri li Tuhan marite Yesus Kristus sok sokoni nuaeng maritoni porbadi di tonga-tonga nami la mangurupi hami la pahoton aporsion nami unang olo hami muba-uba diela-ela akka ugamo nasing aporsion nasing hurajung hami hodo na panguluh kami marhiti hatambui hami mangulu sa tunar porser pi hami adong do pi haluaon naneng sila honom mo to kana porsia diho atau ni bagasa tikio porsedo hami li Tuhan di pesta gotilo di bagasa tikion oro patu paun salutna mangaleo nakana dinggan nauli sude ruas ni huriam naro di bagasa tikion lapasa hatton naginotilna marhiti pandaraman ulaon di balian di huta manang di dia beli Tuhan pasahaton nama tutongon ni huriami lebih pasu-pasu mali Tuhan lebih makalas summa huriamon marhiti panindangion na marhiti ulaon sosial na marhiti aka ulaon ragam di tong-tongon huriaon asiro hamali Tuhan gohi malas ni rohani di bahasa tikion lan mangasaon gorna Yesus Kristus Tuhan nami amin. Huriani tuhata taparadema rohata laho pasahaton perbuye di pesta gotilo dohot ulang tahun ni huriata sadarion acarata nomor 10 di harota sacaratai huriana hina holongan ni tuhata di bagas salas ni roha nunga saur berita nauli ni tuhata tuhita sadarion tahati dakodo macai ragam do pasu-pasu na pinasaha ni tuhata tuhita marhite ulau tasigano pari di pasu-pasu maka usaha dohot perkari juata mangerbang pangabahata martaba-taba sinamota nang aka yanakota di pasu-pasu tuhani nunga ita jalo dengan basa dohot asini roha sia Jahoba tau kuhodo saluhuna sileho-leho na dengan na sauli basa na mauliutus ima na ros yang gijang saluhu nai nunga tajalo sia Jahoba atong datama mahita madok mauliate tu debata mauliate madiho Tuhan nang mangalehon parbuen ni akka ulaon nami alani naing pilihonom muna tu debata marhite huriana ima parbuen na niula muna manipat na sa taonon di bagasan hapor siyaw doho las ni roha mangasahon hata nitu hata na madok pilihom matu debata ha muliateon jalagarari ma akabagabagami tu na tumibul taruho kamu masitong parsapuluani tu bagas parpeopan asa adong bohal di bagasa jabuku jala ujuni hamu au taringot tusi ninna Jahoba sebaot manang so ukapoku di hamu akapadiluan ni langit jala manguseho tu hamu gabi maradu marlubi-lubi Ima tutu ale Tuhan, naing pasaton nami matuho parbuen nahu lahami, alahu boto hami sian hodo haroroan di saluhutna, jala dilehon ho tuhami somardongan hangaluton. Huingot hami do hatam na magdoki, ay di haholongi di batado alas roha mangalehon. Marhuaso do debata mangusehon saluhut asia-sina, asasadok adong situtu di hamu, jala marlubi-lubi hamu. Laho patupahon saluhut ulaw na denggad di hurianay
Atong Roma hamu tarho kamu ma pilih munai tu debata di bagasalas ni roha dame sada ni roha marhite holong ni roha huhut mahita maredde. Tangiap kemape lihat tutu hatta martangyang mahita. Ali di batama nami na di buan waginjang hodo harorwani selalu silan lehon nading gandok naso libasa na melitus. Upasat kami masih nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaram moti. Asaw para siya kami pilanon patimbulon na rajom di tongon-tongon ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondin. Asalam hutan dah hami godang ni silon lehon mitu hami. Asalam gil-gil hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Hale Tuhan di batama nami perdenggan bahasa na sumurung. Narodo kami tujulo mambuan puji-pujian dot olup-olup. Mau lihat rohan nami alai pasu-pasuho na hula kami. Gabi jupak kami parbuwe sian haumai. Siapor lagi. Malas ni roha kami nuai mangalehon silo lehon nami na denggan tuho. Nalaho pasangapok kodo kami. Alani pangaramotim di kami. Dot dia ka ulaun na hula kami. Jalan malua kami di baheko. Sian ragam ni parmaraan. Nahurak tamado kami niyan manjalo asin ni roham naggudangi. Ala jot hulaw si kami paretam. Sese sama dosa nami. Jala unang jujur pambahinan nami Say togu mahami. Marhite-hite si leon-lehon mi. Asalam hupawahami roha naso hasea. Jala hitok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say buhay maroha nami marhite tondim. Asau tanda kami godang ni si leon-lehon mi tu kami. Asalam gir-gir kami mandok mau liate. Saya rupi maak na pogos do nadangol. Unang luas mate at toraparon manang isi na makawiariho. Saya tatap na halionon. Jala suru pangurupi tu nasida. Saya poy maka na mora na duma. Asa dilehon tuak ka nahurangan. Saya pasu-pasu mahatam turohan nami. Ay ido hanguluan niton ni nami. Saya paingot kami di ujung nilaka nami. Asa unak kolan hangoluan di tanoon hulului kami. Halai tugu-tugu mahami. Asa pariak kami hangoluan dohot arta naso ulo sudah. Silehonommu tu kami. Saya pasu-pasu na mangomgomi kami. Dohot panguhum. Rodia ka raja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa diuluhon nasida paripenai. Tuaka ulaw na ringgan. Saya paringgas sami mlaulaon. Ay patikmu hiandui. Asalam mora bilangan yakan na jukat jalalam. Tu torop na para si roha na pasangap pokko. Say bowan mahami niyan siyan rura hasusaan tulambung mo. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman nami Nandi Banua Ginjang, saya pinarbadi maguarmu saya roh maharajamu, saya sauk malo mani roham di bonotongon songona di Banua Ginjang. Lehon matu kami sadarion hangoluan siapari, saya sama dosa nami, sopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togen tu pangujunan, palua mahami siar pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Sondak konto di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak kon Tuhan di batama bohina tuho. Jari pasarohon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu menjadi salut nah, kena sangat panitia. Upasatay matuhamu panitia asa atur hok kamoma dihita parhalado asa martangnya kita menutup di konsistori. Atur hok kamoma panitia nami.
Tuhan.